Singahlala phansi. Bazalwane, sanibonani. Ninjani? Hayi, nathi siphilile. Ngicela ngihloniphe ubaba umpostoli wale ekhaya nomama wakwakhe. Ngiyacela sishaye izandla ningilekelele to appreciate. Amen. Amen. Umfundisi wale ekhaya uPastor K, siyakubingelela mfundisi egameni lenkosi uJesu. Thank you for the invite. Ngiyacela ningibongele kuyena ngokushaya izandla. The servants of God that are here, izinceku zikaNkulunkulu from all levels, from all walks of lives, I want to greet you and respect you egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. The Honorable Premier ne-entourage yakhe yonke ahamba nayo, baba, siyakuhlonipha kakhulu namhlanje ekuseni. Ngikuphathela amavesi strong, ungasuwe nesihlalo lapho, qini bamba ukuqinisa. Premier, amavesi amawavamise ukuba lula, ajwayelekile kodwa awalula. Lo baba ubeqoqa umnikelo, yazi wokungifonele nje ukhulume nje ukhulume. Ufone nje bese uyazikhulumela, mina ngizolalela. Amen. Praise the Lord. I came with my wife. Sesishadile 21 years this year. Siyacela senze njengenjwayelo, sukuma mkami bakubone. Thank you so very much. And also I came with my friend uBrian Mbono, nangu lapho umphathi omkhulu wemall le lapha eMhlanga. Thank you for joining. Ngicela unikeze lo baba. Yes, thank you. Unikeze lo baba i-account number yami lo seceleni kwakho. Yes, ngizwe kukhulunywa kahle ngaye. Singagejani. Sheshe kulunge. To God be the glory. Nonke bazalwane, you are greeted. Nabangaphandle siyanibingela kwe-overflow. It's not going to be a long sermon. Mark chapter number 5, we're reading from verses number 25. I am reading it from the Passion Translation. It's a long story, but ke angazi ubani oyafunda iBhayibheli ekhaya. Mina ngiyafunda ukuthi nje nginesineka ngisheshise kanti story side. Mark chapter number 5, reading from verses number 25. It's going to be a great discussion. Bese ngibaleka. Now in the crowd that day was a woman who had suffered horrible from continual bleeding for 12 years. She had endured a great deal under the care of various doctors. Yet in spite of spending all she had on their treatment, she was getting worse instead of better. When she heard about Jesus' healing power, she pushed through the crowd and came up from behind him and touched his prayer shawl. For she kept saying to herself, if I could touch even his clothes, I know I will be healed. As soon as her hand touched him, her bleeding immediately stopped. She knew it, for she could feel her body instantly being healed of her disease. Jesus knew at once that someone had touched him. Nise right, God? Le ndlela engifunde ngayo iyazelisa. It's intentional. It's intentional. Ayisiphutha. Sikuvesi bani manje? Jesus knew at once that someone had touched him, For he felt the power that was always around him had passed through him for someone to be healed. He turned and spoke to the crowd, saying, "Who touched my clothes?" His disciples answered, "What do you mean, who touched you? Look at this huge crowd. They are all pressing against you." Verse 32. But Jesus' eyes swept across the crowd, looking for the one who had touched him for healing. Verse 33. When the woman who experienced this miracle realized that what had happened to her, she came before him, trembling with fear, and threw herself down at his feet, saying, "I was the one who touched you." And she told him a story, what just happened. The last verse. Then Jesus said to her, "Daughter, because you dared to believe, your faith has healed you. Go with peace in your heart and be free from your suffering." I want us to discuss a subject, faith to be restored. Faith for your total restoration. Let's pray. Siyakubonga Baba osezulwini ukuthi unathi ngomoya wakho oyingcwele ukukhuluma kithi, ukusakha, ukusiqinisa, ukusihlomisa. Khuluma kithi ngoJesu inkosi. Amen. I am living with a conviction that when the subject of faith ingazange yakhulunywa, no one should expect results. In the absence of faith, it doesn't matter to what level you know what God has instructed to do. When you apply it in the absence of faith, do not expect results. Mangiphinde, noma ungayazi yonke imigomo yeBhayibheli, when you apply them in the absence of faith, ungalindeli imiphumela. You are deprived of results when faith is not taught. Ungangiphi monitor la we sound engineer, angifuni ukumemeza, isaqala weekend. Yeah, isaqala. Ma pulpit maningi, ngiphe monitor to phakama. I'm saying when faith is not taught, we should expect no result in that atmosphere. In fact, in all kingdom principles that you apply, when faith is not applied, then that principle won't work for you with the knowledge of that principle. When you know about giving and you give in the absence of faith, do not expect anything. When you know about prayer and you pray without applying faith, do not expect result from it. Faith is a must. It is a principle that set all kingdom principles into motion. Wonke imigomo yasembusweni kaNkulunkulu mayizokusebenzela ibe nemphumela ingoba ufaka ukholo kuyona. La kaJesu akusiza ukwazi into ongayikholwa, ngoba kungenzeka uyazi kanti awuyikholwa. Baningi abazi noma wayazi mayifika kuJesu uthi uma wena Nkosi bowukhona ngawo umna wethu akafanga, kodwa namanje okucelayo uNkulunkulu angakwenzela kona. Bese ethi uJesu umna kwenu uzovuka, athi lo hayi ngiyazi uyova ngomhla wokuphela. uJesu aconfuse ukuthi unamanje ungenephi kulento uma ukubona umhla wokuphela, ngoba uthe namanje engikucelayo ngizokwenzela. Bese ngithi umna kwenu uzovuka, bese uthi wena hayi uyovuka ngomhla wokuphela. Bese uJesu athi uyazi akakholwa ngimsebenzi, athi lalela ntombazane, loyo phila akholwa yimi noma efa uyophila. Athi no, you have knowledge in the absence of faith, hence the knowledge is not giving you results. I think it's the same sickness with the good charismatic and the Pentecostals who cram amavesi than believing them. It's just that namhlanje ngiyakusiza, never allow your mouth to open in the absence of faith. We have the same spirit. We have the same spirit of faith. Bese lithi sakholwa ngakho sakhuluma. Ungakhulumi kanti awukholwanga. Uzosihlekanisa nabantu. Bayothi lento ayisebenzi kanti thina siyazi iyasebenza. Check the faith before confession. Hey. So I'm just saying that when faith is not taught, then we're going to have a challenge of believers who live in the life that does not have positive results. So any kingdom principle that has to work for you requires faith. But not faith as a reactional tool only, also faith as a lifestyle. Faith should be your identity. Mangiphinde, faith is not just a reactional tool, but faith is a lifestyle. You live by faith. Ufuna unqabe into ekukhumbuza ukholo kube zingxaki kunempilo. Ungavumi ukuthi ukholo lwakho lukhikhwe zinkinga. Alukhikho ukuthi uyaphila. The just shall live by faith. Asingeni isiphuma siphila khona. This says even with means, faith must be above. Nothing substitute faith. Ungavumi imali idlule ukholo. Ungavumi noma ungaba now all the means, don't allow means to be a substitute for your faith. Faith must be above means, because means have a tendency of limitations. Ungayithembi imali, isebenza ngoba kuvulwa isitolo. Make savalwa isitolo ayisasebenzi. Ungayithembi medical aid, ikulapha izifo eziphiliswa odokotela kuphela. Lezi abangakwazi ukuziphilisa isizi medical aid ufanayo. Allow means abe ngaphansi kwefaith. Njalo mawubona kwanda ama means, yandisa nokholo. So that faith will be able to take over where means are failing. Means have a tendency of limitations. I think ngibonile uIsrael journeying to the promised land endleleni kwaphela ukudla. And we'll check ama record when they left Egypt, they left money in the terminology yanamhlanje. Baphuma becebile, they left with the power to trade. Ngoba kwathiwa thathani igolide nayo yonke into eniyisebenzile godukani nayo, baphuma nayo. Endleleni kwaphela ukudla. Makuphela ukudla kusehlane. Isitolo asikho, imali ikhona. Angazi noma ngikhuluma nani, isitolo asikho, imali ikhona. Kwadinga ukuthi benemali bacela ukudla ezulwini which they can afford. Awubazani ngithi ngikhuluma nani iphasika ekuseni. They had money that can afford to buy, but there was no shop to buy. Angakunika imali avala isitolo. Therefore, faith has to be above. It must be a way of life, your identity. Out of faith, ufuna ungatholakali. Abazwanga ngithi out of faith ufuna ungatholakali, ufuna uhlale utholakala okholweni. They just shall live by faith. Uthi umbhali kwakunomama wayesegule 12 years ephethwe isifo somopho. Uthi ke waya kwabasizayo kunokuthi kuphile yena kwaphela imali yakhe kwaze kwaphela nomzimba wakhe. She was getting worse. Bese uverse number 27 athi wezwa ngoJesu. Ngifuna siyi underline leyo, wezwa ngoJesu. Wathi ukuba ezwe ngoJesu wayesethi kuyena, verse 28, she kept on saying to herself, mangathinta umphetho wengubo ngizophila. I want us to work on that one. Wezwa ngoJesu. Romans 10:17, ngalokho ukukholwa kuza ngokuzwa. Uzwe izwi lenkosi. Faith cometh by hearing. Wezwa ngoJesu. Wathi ukuba ezwe ngoJesu, faith was. Mangiphinde, ukukholwa kwakhe kuvela kulokuzwa. UJesu akambonanga, uzwe ngaye. Mangiphinde, bazalwane, uJesu akambonanga, uzwe ngaye. Wathi kuba ezwe ngoJesu ophilisayo, kwagcwala ukholo. Ukholo lwenza kanje, meke laliningi lufuna into lento ozwe ngayo, lufuna ukuthi wena unayo inkinga kulento ozwe ngayo. So lwanende lagcwala ukholwa ezwe ngoJesu ophilisayo, lathi ukholo, nawe unenkinga yomopho uma lo Jesu enje. Let me simplify that one. Wezwa ngoJesu ophilisayo kanti unenkinga yomopho, lwaninde lwagcwala ukholo, lathi sesingadila nalomopho. Mangiphinde okugcina, wezwa ngoJesu and faith was, lwaninde lwaningi ukholo, lwathi uma lo Jesu enje, awukwazi ukuqhubeka ube nje. Ngalokho ukukholwa kuza ngokuzwa, uzwe amazwi enkosi. When you hear the word, faith is. Ngifuna ngisebenze kulezo statement, ngiqhubekele phambili. Akekho okhole engazwanga. Ukholo onalo liphuma ekuzweni kwakho. The measure of your faith is equivalent to the word you've been hearing. Soze ukholo ukudlula izwi olizwile. Angazi noma ngiright yini, bazwa bami. Abantu bahlale bengihleka bengibatshela ukuthi isipoki ngiyasaba. Isipoki neni izo contact with isipoki. Isipoki ngiyasaba, kodwa ilasibone yami ayisisabi. Kodwa mengenzeka into nje endlini, ingabaleka ize kumina, ithembe mina. Kodwa mina isipoki ngiyasaba. Futhi hayi ukuthi ngisaba nje ukusaba, ngisaba for real. Ngoba manje when I was growing up, the only way ukugoga esilalisa ngayo kusixoxela ngezipoki. Uyacabanga ko every day uzwa ngesipoki. Izitori ezingafani, ugogo ngamazi le story wayizithathaphi, azifani. Izitori zezipoki, yena ngenhlanhla wasibona ke isipoki ugogo, yabona ke nezinye wayezwa ngazo. So ama file ezipoki. Kwathi kuliwe ngizwa njalo ngesipoki, it became real without evidence. Bazalwane bami, angiphinde, lokuzwa njalo ngesipoki kwasena sa real kumina. Angikaze ngisibone, kodwa sikhona. Uma nje kuthiwa into khona, into engiyazi ukuthi ikhona isipoki, kodwa angikaze ngisibone. Kwathi kuba kufike lamazwi, athi kuba ahlale kimi lamazwi lesipoki, and then it became real. Into ebanga ingane yami engasabi isipoki, angikaze ngisho lutho ngesipoki egcekeni. So yona ingaphuma noma ingasikhathini ebusuku, mina mangizophuma kufanele ngiqale ngilunguze. Yona nje ivula umnyango iziphumele, ngoba kuyikena isipoki does not exist. The level of your faith is equivalent to the word you've been hearing. Let me work on this one. If there is an area in your life where it seems as if faith is not answering, it is not faith. Wake walizwa inizwi kuleyo ndawo? Mangiphinde, uma nje ufika abantu esontweni benenkinga yezikweletu nokuhlupheka nani nani, bexakekile, before babeke izandla khona abanika amafutha, before nibanikeza amafutha, ningakayi kuyona yonke lonto, kufuna ni-check ukuthi bezwe intshumayelo ethini, because le ntshumayelo ibanikeze lolu kholo, lolu kholo lubanikeze le mphumela abanayo. Angazi noma ngayiphinda. Mafika nje abantu esontweni bayafa izifo, kugula gula kuze kugule nomshumayela, khwehlele shumayela. Ungavayela ukuthi amadimoni ke niwayeka, axakekile amadimoni. Ngike ngaba nomhlangano, ngihlangana angitshela athi, "Hey, sibusy msima, ngake niqhubeke nento yenu." Athi sibusy, ngathi mina yini, bathi hayi, baqhubeka nefaith yakho, sibusy kakhulu. Njengoba ngiqhubeka bangikhululile, abangivimbi nokungivimba nento yefaith, ngiyaflowa nje. I'm saying sometimes we think amadimoni, kanti yizwa abalizwile. Awu bazalwane bami, ngithi sometimes sicathi abantu banamadimoni, kanti yizwa abalizwile libanika imiphumela abanayo. So before simthandazela, sicheck ubelalelani, ubezwani, ngoba lokho abekulalela nabekuzwa ukholo lwakhe. Manje ke umbhalo wencwadi uthi ngalokho ukukholwa kuza ngokuzwa izwi lenkosi. Translation engayibheka ithi by continuously hearing the word. Lokuzwa izwi njalo njalo lends you to faith. Lo mama wezwa ngoJesu, wathi kuba ezwe ngoJesu kwagcwala ukholo. How do we know ukuthi kwagcwala ukholo? Sithatha iconfession yakhe. Mayithi uma ngike ngabona uJesu ngathinta umphetho wengubo ngizophila. I-translation ibeka kahle ithi wathi kuyena, wakhuluma kuyena. Lesifundayo ibeka kamnandi, she kept on saying, wayesho njalo njalo kuyena athi mangike ngabona uJesu ngathinta umphetho wengubo ngizophila. Nikhona bazalwane bami, le confession ayivele emcabangweni, ivele okholweni. Ngalokho sinawo lo moya wokukholwa ukuthi sakholwa sakhuluma, akekho thule sekholiwe. Mangiphinde bazalwane bami, lo mama wezwa ngoJesu kwagcwala ukholo, kwanini kwagcwala ukholo, ukholo lwaqala lwakhuluma. There's a translation ethi she responded to herself, ayithi nje wakhuluma, ithi waphendula kuyena wathi uma ngike ngabona uJesu ngathinta umphetho ngizophila. Then the question, ubephendula on what? I want to suggest ukuthi ubethi lo mama ma evuka ekuseni ebona umbhedo wakhe unamachaphazela egazi, sithi usuzofa, aphendula athi kodwa mangike ngabona, athi nje mengike ngabona Lord God, mengike ngabona uJesu. Uma ethi uyawasha ebona amanzi ejika ebabovu, akhulume nalamanzi athi kodwa mhla ngabona uJesu ngathinta umphetho kuyoshintsha udaba. Nikhona bazalwane bami, methi uyahamba emgaqweni abona abantu bebaleka ngenxa yesifo sakhe, akhulume naye athi ungaphendi, ungajike emuva, ungalilahli ithemba, ungadubi mhla wahlangana noJesu. Athi okwamanje usahlangana nabantu, ngelinye ilanga uyohlangana noJesu. Make wathinta umphetho, make wahlangana. This was a continuous confession. It was a declaration. It was the expression of her faith. Ukuthi noma nganje manje kodwa mhla ngahlangana noJesu. Ngiyacela nihlale phansi. She kept on saying. And upon that Paul will suggest and say, for we walk not by sight but by faith. The statements of Paul City, we are not denying what we see, but we've decided to take the side of faith. Please don't miss that one. Uthi siyakubona esikubonayo, futhi asiphiki ukuthi kunje, ukuthi khona esesikholwe yikho. Oh bazalwane, ngizaphinda kokugcina. Uthi umpostoli Paul, we are not denying, we see, siyibona yonke into, kodwa sikhethe iside lokholo. Luthi ukholo mangike ngabona uJesu, noma nganje okwamanje kodwa ngikhululeke phakathi, ngoba somewhere somehow Jesus will show up and it will be an end of the story. Then the woman acted on what she believed, came after the crowd, pushed after the crowd until wafika kuJesu, walula isandla wathinta ingubo yakhe. Ngasona leso sikhathi, kusho iBhayibheli lesiZulu, wanqamuka umopho wakhe. Uma unqamuka umopho, uJesu wayesemisa ukusebenza kwakhe, wathi ubani ongithintile? Bathi abafundi kuyena, cha Nkosi, umbuzo lo ubuza uzophazamisa ngoba manje sibaningi la, sonke siyakuthinta. Awukhombi uma ngathi umbuzo unendawana, kodwa ke kwase ukuphendula emsindisi, sikuthinta sonke, siqhubeke nohambo. uJesu wayesema ethi ningithinta nonke, bathi yebo. Wayesethi fakazani. Your translation says ngizwa amandla ephuma, eyami ithi wathi fakazani, ngoba ningithinta nonke, so akekho ngithinta kuthuleke. Ningithinta nonke. Bathi yebo. I said, "No problem, fakazani." Lo bephendulile kwahlehla yena kuqala, ngoba uthintile kodwa kabuyanga nalutho. NoThomas naye wahlehla, noJuda bahlehla nje bonke, kwaxakeka. Lithi iBhayibheli owesifazane esebonta akasafihleki, waseyavela. Mayevela uthi, "Ngizwe ngawe ngisekhaya, ngase ngithi uma ngeke ngakubona ngathinta umphetho, I shall be made whole." uJesu sephendula lo mama uthi, "Oh woman, oh daughter, ukholo lwakho." I don't know, many of you note that uJesu ufuna ophunyelwa amandla, maye emthola akasacredit amandla, sethi ukholo lwakho. Mangiphinde, uJesu was troubled about the power that came out of him. Maye semthola akasikhulumi ngamandla, sekukhuluma ngokholo, uthi akusimandla. Aw, ngiqedile basana bami, kukude ekhaya. Ngithi uJesu kunenkinga la kuphuma amandla. The question yakhe clear, "Who touched me? I felt virtue coming out." Uma evela umama echaza udaba lakhe ukuthi kwenzakaleni, uyambuka uJesu uthi, "Ndodakazi, ukukholwa kwakho." Amandla aphumile, uthi uJesu ukukholwa kwakho. Kusho ukuthi lamandla aphumile, uJesu lamandla awaziphumeli. Hey, and the proof yokuthi awaziphumeli, baningi bayathinta. Awu bazalwane, ngiqedile, baningi bayathinta, lamandla awaziphumeli. Khona isandla esandleni. Ngithi lamandla awavela aziphumele, kuba nesandla esandleni. Lesi sisandla si-invisible, isandla sokholo, ngoba bonke bayathinta, bathinta ngezandla. Kwasho ukuthi kunomama othinta ngesandla siphushwa ukholo. Usethi uJesu kuyena, "Hawu mama, ukukholwa kwakho lokhu." Bese hamba ube nokuthula, ukhululiwe enhlungwini yakho yonke. She landed to this restoration because of her faith. What she has become is the product of her faith. Kufuna nje bazalwane bami ngibeke istatement zokugoqa la zibe mbali. Esokuqala is that you are as far as your faith to your answered prayers. Your next level, the distance between you and your next level is your faith. Bazalwane bami, nginitshelile, asiyeke abathakathi nabanye baqhubeke nemisebenzi yabo. Asibuze ukuthi ukholo lwakho lukubekephi toward your next level. The distance between you and your breakthrough, the distance between you and your healing, the distance between you and your elevation is your faith. Ndunankulu kwathi ilanga ukukhuluma somewhere, ngikubhekile, ngithi wathi njengoba sikhankasa, ngibekiwe njenge candidate eKZN to be the premier. Wasushintsha immediately, wathi njengoba ngizoba upremier. Ngangikulalela Ndunankulu, washintsha wayisusa kwi-candidate, wayisusa ekuthaneni usafuna ukuba, wavele wayibeka singakavoti, wathi njengoba ngizoba upremier. Bathi uma bekubeka Ndunankulu njengomuntu wokholo, ngangayibheki inhlangano yakho, ngabheka ukholo, ngathi uJesu beyiqinisile methi, "You shall have whatsoever you sayeth." Inqobo ukuthi when you are declaring, where is your faith? The distance between you and your next level is your faith. Second point, there is no area in your life where faith cannot answer. Now we think faith is for healing, we think faith is for laying hands. It's far beyond that. Your every area of life, faith is able to answer. So I'm pushing you to that corner. Uthi masihlukane uhambe uyicabanga lento ukholo lungaphendula to every area of your life. Think about that. Because we think about thandazela abantu nokukhala and then we submit ukholo sekuphelile kanjalo amen. No. Your every area of life, faith is able to answer. And the last one, which is a challenge. People think ukukhonza ukukholwa. Ngiyacela sonke lesi ilalele ngoba iyavala. We think when we have concluded, because this is the interpretation yabantu abasibuka sizenkonzweni bese besibiza ngamakholwa, and we've decided to just accept that ukuthi siyakholwa. Ukukhonza akusikona ukukholwa. Kungenzeka ukukhonza ungakholwa. Kungenzeka ukukholwa. Amarekhodi ayasitshela kwafika omunye ubaba nengane yakhe wayibeka phambi kwaJesu. Ingane maye ingaphili ubaba usho le statement kuJesu uthi uma kukhona utho ongalenza sicela usisize bese ethi uJesu hayi baba uma wena ukholwa all things are possible. Lalela impendulo yalo baba, ngiyakholwa, siza ungakholwa kwami. How do you combine the two? Ngiyakholwa, siza ungakholwa kwami. So ukungakholwa, he is picking it up from the results he has. Ukukholwa, he's pointing to him coming here where Christ is. Ngoba ubengekezelani leso uyakholwa. But ukholo akanalo oluletha impendulo. Mawuphuma lana nje eMlazi, nawe nje ngakini uyakholwa. Mawubuza kuthiwa nayi uyaphatha uhlele emngcwabeni. Lo ubona lengane yalapha hayakholwa ihamba 626. Ubani lo uthi uyakholwa usonta lapha kakhaya. That's how they define ukholo lwethu. In fact nakini nje uthi uyakholwa. Mawubuza uthi minazi ngani uyakholwa uthi uyasonta. Le lento ekuthiwa 1 on 1 iyakhokhelwa kodwa niyithola mahhala. Le 1 on 1 ile khokhelwana. Iyakudiagnose manje. Zoom in, zoom out. Go deeper, papa. I'm saying, leave that one. I'm saying, nakini thi uyakholwa. And basho na usisi wakho nabobhuti bakho, ama wakho never uyakholwa. Awu yini? Awu esontweni. Njengoba uyiphasika nje. Ugqoka ublack. Ngithi angene ku black nguye ku grey uzolimaza inkonzo. Hawu enkonzweni. No, not. In as much as they are convinced that you are called, ngeke bawucela umthandazo kuwe. Yeah, no. Ngeke nje ngoba kuthiwa endaweni esigodini ubani ongathandaza mase kunje, ngeke bakukhumbule wena. Let's put it this way. Kini. Ngisho wena kini. Umthandazo abazi bawucele kuwena. Then I'm saying to myself, kanti lokukholwa kudefine kanjani? Let me work on this one. They will only ask for prayers because of the results you have. What makes distinct between ukukhonza nokukholwa imphumela. And I'm going to make it hard ngoba sengiyasuka. When your faith cannot give results, zibize ngomzalwane ayikholwa. When your faith cannot give results, zibize ngebrethren, not a believer. Because a believer is a name derived from the results. And this is a challenge we have with believers who have decided to live average life. Wena njengoba ulana nje kini kuthiwa uzozama, njengoba nabo beyozama enyangeni nakubathandazi, kuthiwa sobona okuzomlungela kuqala. Kanti if you can have results from your faith, zawuthi mazichafa into zabo bathi uSandile uphathandazi. Mangiphinde, if your faith can give you results egcekeni lakini, kuyothi uma sebahlulekile abathandazi babo nezinyanga zahluleka, bambize bathi yayiSandile awuzuzothandaza lento angathi ayilungi, because of the results that you have. When we are without results, we are not believers. The identity for believers is results. Woman, your faith has made you whole. Let's close our eyes. Maybe you here, you have never given your life to Jesus, making him your Lord and the Savior. Awukaze wathi Jesu ngena enhliziyweni yami. If you are here and you say, mfundisi ngicela ungithandazele ngithathe lo Jesu namhlanje kuseni ngemini enkulu yePhasika, I want you to raise your hand. If you are here and you know very well in your heart that you need Jesus, ngicela uphakamise isandla sakho kakhulu ngithandaze. Jesus has come just for you, just for you, just for you. Njengoba nje sihlangene kanje uJesu ufuna wena. God bless you. God bless you. God bless you. Jesus has come just for you. Akafuni thina, ufuna wena uJesu. Uthume thina nje ngoba ufuna wena. And namhlanje he has come to save you. Pastor Kaya, would you come? Jesus has come for your life. And Jesus has come calling you. Raise your hand up high. Thina masibona izandla. uJesu ubona inhliziyo and he's going to meet you at your point of need. Ngeza kuJesu kangimanikiniki, angesaba nokuzinikela. God uJesu azangasho lutho, wavele wangithatha. Namhlanje uJesu uyakuthatha. Ngizocela njengoba ulizwile izwi likaNkulunkulu namhlanje.